Saluton, jen mi estas babelismoi kaj mi ludas denove Heretic. Kaj fakte nun estas la mi ne scias la oka eble nivelo. Mi ne certas. Certe jam mi ludis multajn nivelojn de ĉi tiu ludo. Kaj mi atingis parton kiun mi ne plu bone konas. Do okej, tio estas momente. Momenton iom danĝera komenco de la nivelo. Do mi devas atenti iomete ĝis antaŭ mi ekparolas pri aliaj aferoj. Kiam mi mortigintos la diablojn ĉi tie. Mi jam preskaŭ mi jam prenis multe da damaĝo. Mi devas atenti eĉ pli ol mi pensis. Sed kiam tio okazis, ke mi mortigis la diablojn, mi povas atenti la sago Johanetoen kai espereble crei pli securan situacion. Ne, oce, es pli bonas nun. Ove, momenton, ĉu mi povas iri ien ajn? Ĉu mi devas resti ĉi tie? Oh, jen. Ne, tio ne estas bona loko. Ĉu mi povas... Okay, mi ne volas morti. Mi preskaŭ estis morta, mi eĉ ne rimarkis tion. Eble mi povas batali ĉi tie kaj eviti la sagojn iomete. Mi ne scias, se mi devas provi. Estas alia diablo, se tiu atakas la sagojonetojn, do tio bonas, sed mi senintence mortigis ĝin. Mi ja mortigas jam kelkajn sagojonetojn, kaj fakte estas pli facile eviti la sagojn iomete pli facile ol mi pensis. Ne multe pli facile tamen, ĉar ankoraŭ ne estas tre facile. Facile. Ĉu mi jam devis uzi tiun? Jes. Fek. Pardonon. Mi ne volas uzi tiun vorton tro. Okej, momenton, mi povas eble provi nun iri tien, ĉar fakte mi volas uzi ĉi tiun kaj provi mortigi la lastajn. Kia komenco! Sed mi travivis. Iel. Mi ja devis uzi multe da aĵojn, sed mi ja travivis. Kaj mi kredas, ke nun la ĉirkaŭaĵo estas sekura. Estas ŝaltilo ĉi tie. Do mi volis diri, ke mi nun ne plu... Mi estas nun je loko kie mi ne plu vere konas la nivelojn. Do jen estas bomboj tie. Do tiu muro malfermiĝis. Eble mi povas reiri tien per tiu ĉi teleportilo. Jes, jen mi estas je la komenco denove. Okej, do jes, la unuaj eble kvin nivelojn, unuajn kvin nivelojn mi konas tre bone. Oh, estas pli da malamikoj. Pafemaj viroj. Okej, mi devas esti zorga, ĉar kiam unu bombo eksplodas, ili povas sen... ĵeti... La eksplodojn povas ĵeti la aliajn bombojn al mi. Okej. Oh, ĉu ili reaperas? Ŝajnas tiel, ĉu ne? Jes, la bomboj reaperas. Do mi devas simple batali la virojn sen zorgi pri la bomboj unue. Ĉar kiam mi ne povas eniri tiun ĉambron, kiam ankoraŭ restas viroj, ĉar ili eksplodigos la bombojn kaj mi certe mortos. Jes, mi ne plu vere konas ĉi tiujn nivelojn, tion mi volis diri de mia infaneco. Kiel infano mi ne vere atingis ĉi tiun parton de la ludo, ĉar mi estis tro mallerta. Mi ankoraŭ estas iom mallerta, sed malpli. Do jen, ekzemple, tion verŝajne mi ne plu povus eviti kiel infano. Okej. Ja mi povas mortigi la virojn ĉi tie. Estas iom malrapida. Oh, estas bomboj en tiu ĉambro, en la
malantaŭa parto en la ĉambreto kie estas la viroj fakte, do eble mi povas tiel mortigi ilin pli facile. Mi esperas ke almenaŭ la viroj ne reaperas, ma kiel tiuj bomboj reaperas, ĉar se tio estus tiel, mi nun faras senutilaĵon. Do jes, mi esperas ke tio ke mi ne vere konas ĉi tiun nivelon, la nunajn nivelojn kiun mi ludas, signifas ke la videoj estos iom pli interesaj. Mi pensas ke devas esti tiel, ĉar estas pli da pli, nu miaj respondoj estas pli mi estas pli surpriza pri la pri tio kion mi vidas. Ok, mi simple provos ĉi tiun ŝaltilon kaj tuj foriros, ĉar mi atendis tian aferon ke estos tuj malamikoj kaj ja estis. Mi ne scias kiaj malamikoj estis. Mi ankoraŭ ne vidis tion. Ĉu estas mi pensas ke ja estas novaj viroj, ĉu ne, aŭ ĉu simple ili ve. Mi ne ŝatas tion, mi volas sekurigi lokojn kiujn mi vizitas. Ne, ankoraŭ estas tiuj sonoj. Momente mi pensis ke ne plu estis viroj, ĉar mi ne plu aŭdis la sonojn, sed nun ja denove. Eble mi simple prenis tiom da damaĝo pro eksploda bombo. Mi ne certas. Estas alia viro tie. Mi ne scias, mi ne certas ĉu reaperas la viroj. Eble ja mi esperas ke ne. Ok, do mi kontrolu la mapon iomete. Mi ne volas ke tiu bombo estu tie. Mi ne sentas min sekure tiel. Ok, do jes, do la supra parto de la mapo estas tie kaj jen malantaŭ la ĉambro kun la viroj kaj la bomboj estas pli da ĉi tiu nivelo. Ĉu estas sekreto tie? Ne, simple estas hazarda ombro. Ok, mi supozas ke mi simple iros preter tiu ĉambro kaj provos trovi sekuran lokon en la sekvonta ĉambro, sed fakte jes, mi volis havi tiun pocion kiun mi vidis. Ĉu tiun mi jam prenis aŭ ĉu estis alia? Ne, tiun mi prenis, do mi iros. Jen, estas pli da ve, estas tiuj ovoj kiun vi ankoraŭ ne konas, sed mi ja memoras tiujn. Do mi devas, mi certe ne havas sekuran lokon ĉi tie. Jen, estas, nu, mi nomis tiujn ovojn, sed vere ne estas fakte ĉu jes, tiuj tornadoj aŭ io tia sekvas min. Okej, mi iros al la teleportilo. Ne. Ok, mi estas morta. Ve. Ok, mi tute ne certas kiel mi tute ne scias kiel mi sukcesos al ĉi tiu nivelo sen miaj armiloj, sed nun jen la situacio en kiu mi troviĝas. Do tion mi forgesis. Fakte estas tuj la la ĉu tio atentigas? Jes. Ok, la armilon, la saltilon, sagilon, fakte tio estas la nomo. Mi jam timis ke la sagojonetoj vidos min kiam mi trafas la diablojn, ĉar unue ili ne vidas min ŝajne, sed mi ne scias ĉu tio vere helpas min, ĉar tio nur signifas ke mi povas eble trafi ilin unu fojon antaŭ ol ili komencas pafi al mi. Fakte mi nun havas nur 10 sagojn,
Mira, Susi, ĉi tiun kontra la diablo en potio. Mi ne scias ĉu mi povas venki la sago Johaneto en per tiuj. Sed mi povas provi, se mi scias ke ankoraŭ restas diabloj. Oh, fek. Venu al mi, diabloj. Certe ĉi tiu nivelo donas eĉ pli da problemoj ol tiu antaŭa nivelo, al kiu mi elspezis eble dek aŭ dekvin epizodojn. Mi ne certas. Ok, mi kredas ke mi mortigis la plimulton de la diabloj. Mi havas dek sagojn kaj naŭdek kuglojn. Verŝajne mi tute ne povas venki. Certe ne rapide. Ĉu mi simple povas ignori tiujn? Almenaŭ nun mi povas provi. Ups, ve. Hazarda en aferon, ĉar mi ne havas multe por perdi. Do mi supozas ke mi simple devas provi premi tiun ŝaltilon. Ŝalti tiun ŝaltilon. Fakte estas... Ok, mi reprovu. Estas... mi ja bezonas ĉi tiun armilon. Ha! Ĉu... eble mi povas ignori la diablojn, por ke la sagojanetoj ne rimarkas min, kaj nun iri tuj al tiu loko. Mi ja volas la pociojn. Se mi pensas ke ili vidas min nun, jes. Okay, estas pli da... foriru. Estas pli da diabloj. Oh, fakte la teleportilo estas per... ĉe la... ĉe la... sagojonetoj. Ĉu mi povas... mi tute ne scias kion fari. Jen kiel mi devas iel venki ĉi tiun situacion. Ĉu mi povas simple iri al la teleportiloj preter tiuj sagojonetoj iel? Oh, ve. Oh, fek. Okay. Mi pensas ke ja eblas venki la sagojonetojn, aŭ eble eĉ preterpasi ilin. Eble tio estas pli facila, sed estas multaj en malgranda kaj mallarĝa sur mallarĝa platformo. Do mi ne scias ĉu estos vere ebla, sed mi devas provi. Mi ne scias kion mi provu, aŭ venki ilin aŭ mi devas komenci je la alia flanko. Mi nun vidas aŭ venki ilin aŭ preterpasi ilin. Lastfoje mi provis venki ilin, do mi supozas ke mi nun provos preterpasi ilin. Jen. Oh, sed mi ja devas ŝalti la ŝaltilon unue. Mi forgesis tion. Do mi supozas ke mi devas provi denove. Ĉu mi ŝaltis ĝin? Mi kredas ke ne. Oh, tio tiel damaĝas min, tiu... fek, okej. Nun mi devas reprovi. Tiu ĉu estas la la vorto estas lafo, mi kredas. Damaĝas pli ol tiuj tiu... ups, mi ne volis pafi tiu. Eble mi ja devas fakte, ĉar ĉiuokaze la sagojonetoj rimarkos min nun. Do ne vere gravas. Oh, haha, okej, do mi mortis kaj tuj rekomencis pro la butono spaco.